ono ni LC3 owekipindi kino tukayakana yako nayo irugerera okumyatsi eyine mwendembere niko tunakyasindekendeke indi town eyembondo iri kwa mutano owe Kongo kandi gutukabwira hano ebimotoka ebye transit ebyo sivyo byabiriyo suro kushombaro hano mu town eyempondwe tukanzere minyerera kikarugiriro kuki kandi nekindi tukekanya okumyasi ye security niko tunakyasindekendeke inde okwa mutano hano se halebura emyatsi eyangina tabangura security so tunenayo hano atukaniraye okumyatsi eyite ya mutinamu wasijja kutsibo honorable enkani yako netro abe tayari West TV twangana tuka neryanze minyerera nabusana naki ebimotoka ebiwiterende Kongo byabiri usura hano matawuni sibiri entembere kandi byabiri leta kale ninyo bano mu byentambo kale wasinja ribyo munatusamalire ngoko muteta newe programu abiri nyaholenda mapozi Sylvester Losipiri chairperson ngaba simabusana neribyo munahayimanetu Mbondo lubiri town council ni town eyesuburo town eyiribize town eyire mobulengera lubebo Uganda mu Kasese district eyire matkene ne chiweche Kongo neryo ahatule hano ko mutano wembondwe munabwire tukasumbuawa nerusurusutibwa nesho mutokeshone nenene eshe transit trucks eskatwala transit goods Kongo enzuma nibiri eshalekeresha mutokeshi ishusula hano echerimbere lolohe olo M23 olulie Kongo ababira hambe Goma nero ko mutano wekabo abikala besha mutokeshi shaberibya isishanga cyatwala yevenu shabe esho shebeskala bayo shabere suba hano distance eye kilometer ngoma ukaunzamo esaha eune muvuga ukaenda enda kateka eyironi ya hayi enzumu ya kabiri ndi obwa eyikale kisha sibaho okwa URA nabo eri clearing neryo bakabye bakalokosha offices zishabo eri asabaka clearing ebutuko bonabo ibwa byabunene ibwaleke mutoka eyiri byaho mutoka ngume yangana twalanga sangu mane mbindi kuzishesa isatu ibane kuyobaka clearing erilwa ahabali hatukira erihike yayere nerisubeka bunu sikalwaho ikwatashasa endene yababiri clearing erisala ya hongoka yikalwa hayer erihika kwa luse kwa mutano erisoko nayo yatwalanga shesa hangisatu ahabwe eribya erisangasangana nesinde ishimana aba traffic bakashimanya so chabireleke congestion iyakanya omubatsi inywe ngabembe chamabiri ya umubereki erirangira inde however much it's motoke siri kwambara beitukande mukai tantare bisida ebitre bya mutinamu esa heno echatwalengeshiri erikola lirikanganisha mutoke ngenge eribana yende nzira eyasikati mbamu sikalava eshinamu shatsubukira ebwera okochilalo ahali akatalike shande eritimbenya kahiyeyo so nuko esho sisirekeri byasakafundira hakatikati yenzere yo kubanza eyatwabirihiraho security wise okomutanu kwa hano tukana mkolongani twabalemi haimane polisi na bande basirikali aboshe bali kwa mutano erilangerende bakabye bane mutimba erisamalera ende mosha mutokesi simuli asiramun yewanga kola mu butandwa ngerihishe ngesha mutokesha mauta neryo cyale kirena kwa mutano okwa one stop border point ikwabi kunechi truck echa maetse echa ngalimya hamabaneka omulero usana neribinde bandu betu yabana omuli woro muhakana baneka obutando tatubwera embera eshabarwere embera cy'abantu abanemukolesha embaro sine mwenda sitembe muri olo kundikabye katale tukatunga katale cyakabiri na cyakatano neryo abantu omwa shamutoke congestion muha hoteli abantu basatu kwa boda boda abaye bakalengesheribu bakavugwerilo mwakatale mutanu kwe customer eliasebwera bane mutala nibwa ba hotere amaulo ebironda abande kwa kuboko abande kwa mutwe isi wa hotere rohola bakende lama embera yabo inamandeka bya hondeke so chareka chiri kitwalo lembere nerisaba bakavuga erikolesha bypass eritimba nuko akatikati alekeribe congestion ayangaleto mutsevo wait itune mwende mbere abasamaliri onu ni mapozi Sylvester kane ni LC3 owempombe rubiriha town council itune mwende mbere tukatiminira inzi omusimba obwahwa
we mutasa eri temba kandi which means eno ikabya tamu yawo eyo muhindo abantu abe impondo rubiri hata umukansu in terms of service delivery ukabakanga ya byahari mwasinja kuseba bahulikira n'abanyambondo mabyo munowire ngasima usana nobuheze bana biriherize hayimanenye munasangana embondo eno revenue yayo area hese ibagasorukaya esha miliyoni ruka ngaya lokobuteki munawire tukakole budget ikakolesha esha billion ibiri na sha miliyoni 2.5 billion munasangana amataka we town council ikulizingira ritakare kwa mataka 8 kwa mataka 18 na mabirizinga haimana bakoli amataka 18 erihiro ko lizer langirinde ownership ikabya twabya tuwita omwanya were akatalike shande twabere wola eshahika ibiri politiku minini erewula majasente she local revenue twabya tuwite ahertz kavando eririmbo no mwanya wa kasasero twabere wola shahika itano she no mashana woleta government esheribyaho na enguda yekola ase twamabere kola esha kilomita isatu esha twamahira tukatwaunze rend kilomita twamabere unze ikabyaho nende kateka eyabendo pinga nabe esha offices esha wards erienda tukasiunzerera shabisimbire twamahiraho a health center erusese eyabisiyereho neshanguda eri openinga a coverage esha kilomita 18 eya maramu omatown council eno echanga waticha etauni eno wobuuma nerikolera haima okasasero twambirihiraho a polluter pay oyukakahiraho atuhe kaberekeha erusiriria ngokutwakasangana chiuma chisa echangabwera abataka ababulikirenga abanyambondo eribya nobwenge obweripona oburofu erianza echindu chao erihenia nerekolongana hayimerera chikireke mbondo yiwana omulemi owakakusubukako owakasa omubitwa byawo ukamuha message ichi erangirinde akamaintaining revenue erangirinde aho where you have ended naya akasa akongerako sebutira kandi rirusyaho from 2.5 billion and eriyo after like 1 year and bali mu 500 million bali mu 600 million angena korabya erangirinde akamaintaining town council echanga kolo mulemi ukanyisubuka iri rikala haima nesha departments inyakanya na head of finance union mubwera echakanzer minyi kandi nerikola quarterly reviews ngaba makola bat nerisamalera other areas eshangaleta esho sente erikanyash neruba namusikoma komanya amatandiko lecheruba komanya nerusibya ndibyaho iyo asene takitiyo kandi kulisayo bwenge bwengiyo aleke rikolisho obwenge obwabande bandu abeyihya ebyo bakakubera itude munzerera iwe uri opposition iukakora woto ma government kandi yenare wasinja kutsibo oma bandu be opposition ngalongalo opposition aliwo wamaranginga inje na chance kahendo tonganabi ni tusingira mu town council kondwa male byo mu district eno sehale oyokikubura chamaula 3 pieces of land akasolere government so ngalunga hano ngende Kampala mu ministry I was coordinating minister of works minister of local government na malushe yo rutindo le million runan I would go so it wasn't opposition leadership but it was opposition politics but I have been working as a leader in government so abantu sibali kurangiranga more because they have that terminology when you work with the government and you are from opposition bakakurangiranga more nga spy ebindunge abantu bandu bethu be opposition bekompeno ngaliwe NRM ngalichi but the way I was brought up I am just a born leader so I was serving as a leader not as a politician to serve people not to serve politics ikinywa cyawe cyo muhindo honare mwasinja kutsebo ebindu byosi ebyo wangakola kabutira rianza erisunzira ali wanza ngomwembembete erikolera abantu and we call upon unity to be together because we are not to live on this planet we shall live in heaven and that's where we shall be God calls us to be united and to serve the people peacefully weitu omusamaliri onu are honorable mapozi Sylvester kandi ne erosipiri wempondo erubiri atukanso wamamuwirira enu ni tamu yiwe eyo muhindo amasia over 2.5 billion revenue so ukarangira inde engura kurana
dinarweho eyo kamatiri so tukanira nde owakasa nayo eri maintaininga obwembembe kyobo kandi erangirinde nayo akongera wasinja kutsibu eribya une mukwamiriria etayari West TV ano ne amakuru so twamahindira hano Kasese Ngarwe Mate Ishak omunyamakuru wawo habwe kinemba eche Tayari West TV. Back to you, Ajuna. Pleasure.